Jeradór iha Sentru Saúde Gleno la funsiona durante tinan rua resin ona. No situasaun ida-ne'e implika tebes ba servisu pesoál saúde sira hodi halo atendimentu ba pasiente. Deputadu husi bankada PLP, Adolfo Martins, hato'o preokupasaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e, liga ho preokupasaun pesoál saúde iha Sentru Saúde Kapitál Gleno, kona-ba jeradór ne'ebé avaria durante tinan rua resin ona. Bainhira eletrisidade mate, obrigatóriu pesoál saúde sira tenke uza lámpara telemóvel hodi hala'o servisu. Informasaun ruma sobre preokupasaun Sentru Saúde Kapitál Gleno nian. Liuliu ba jeradór ne'ebé maka agora daudaun tau iha ne'ebá ne'e. Jeradór la funsiona kuaze tinan rua besik ona tinan tolu. Agora, kuandu ahi mate, eletrisidade mate, pasiente sira uluk ida ne'ebé mak bá iha Sentru Saúde ne'ebá, moras sira iha ne'ebá ne'e, inklui mós be doutór, enfermeiru servisu ne'ebá ne'e. Sira uza de'it mak lámpara telefone nian para depois bele fó partus ida-ne'e, inan-feton sira bele partus, ne'e uza lámpara telefone de'it. Agora pasiente sira dala ruma uza hela soru atu bá hariis-fatin mós, ne'e uza lámpara telefone de'it. Agora situasaun ne'e la'ós foin mak akontese lai, ne'e tempu naruk loos ona, señór Vise-Ministru. Tanba ne'e husu para oinsá governu atu bele solusiona problema sira-ne'e. Sai ne'e. Kuandu sira atu bá ne'e, uza oksijéniu, uza la iha. Tanba ahi la iha, ahi mate. Agora jeradór ida be tau iha ne'ebá mós la funsiona totál. Kalan kuandu ita bá iha ne'ebá ne'e, Sentru Saúde nakukun hanesan mós área rurál sira ne'ebé mak la iha liña eletrisidade. Aleinde ne'e, deputadu mós kestiona kona-ba funsionáriu kontratadu sira, hahú husi parteira to'o médiku sira, iha Sentru Saúde Gleno, kuaze na'in 22 mak seidauk hetan saláriu durante fulan ualu ona. No husi na'in 22 ne'e, iha na'in rua mak hetan ona saláriu ba fulan ualu nian, tanba ne'e nia husu ba Ministériu Saúde hodi rezolve problema ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, sei envia asuntu ne'e ba Ministra Saúde, hodi halo operasaun no halo manutensaun lalais ba jeradór ne'ebé avaria. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.